Jadi, keusimpulan jih, bèk jak seumayang. Na paleng kufur tanyoe, na lom nifak, na lom murtad. Keumanö? Hanjeuet. Maka karenanya, bèk kheun. Na nyang ka ikheun, tapeugah, hai. Bèk kheun mandum. Nyan sahabat Nabi asoe syeuruga, radhiyallahu anhu, gelar bak Allah Taala dalam Al-Quran ka na mandum. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Mantong mandum tanyoe. Nyan na sesuatu lam tuboh. Peue ata? Jih hana gèt, jih fasèk, jih munafék, jih kufur. Ka saboh, hanjeuet. Ka lheueh ulama. Ha, na ulama lhèe. Nyoe na peue di dalam akhirat nyoe. Ya, ka jeulaih-jeulaih lagi. Nyang peurtama ulama warasatul anbiya. Nyoe peue? Nyoe kon di dalam akhirat nyoe. Nyang bèk lalu kon di dalam bidang agama. Hai, nyoe peue? Hai, ulama warasatul anbiya nyan waréh Nabi. Pusaka awak Nabi. Nyan ka hanjeuet takheun sapeue. Bèk jak teuk-teuk nyan. Hanjeuet. Taseuk ulama batik, kon taseuk sampai gede, sabab nyang nyan, oh, na keuliru, gobnyan adalah manusia biasa dan hana maksum. Muphom? Beda peugah nyan ulama maksum hana, cuma nyoe sabab geutobat, geuibadah, akhé nyan jroh dan salah saboh dari asoe nyang meunan. Rot inong dari agam nyang meunan. Nyang peugah keu droe. Nyan warasatul anbiya, nyan ulama nyan tahormati, teumpat tamita ileumèe, teumpat tatông naseuhat. Nyoe hana tahormati nyan, hancô tanyoe. Baik, taseuk-seuk, udong taseuk macam-macam, bèk peugah macam-macam, hanjeuet. Nah, na lom ulama warasatul anbiya, ulama su. Nyan teupeue. Na Lahdi, na Tun Imam Syafi'i, na mantong lôn tuléh inoe. Ulama su adalah ulama lagèe tanyoe cit kitab, tafsir, hadis, macam jeuet geuceuramah, hayeue gobnyan. Tapi di gobnyan hana sagai geuingat, tahta walika harta. Mana jaweueb? Meunyoe gobnyan galak keu harta jeuet seudeukah, meuta laju laju. Gobnyan galak jabatan takhta ngon tuan rumah, jak laju. Oh, nyan galak wanita, sa, dua, lhèe, peuet, limong, hanjeuet. Adak neusöm hanjeuet. Nah, jak laju, tapi lagèe Allah. Galak geupangkat, keuneuk atô ureueng, silakan. Tapi nyang bèk tinggai nyang teumé dunia. Ulama su dunia. Akhirat dunia. Nyan manjeuet taseuk, padub han. Ibadat lagèe tanyoe, salat lagèe tanyoe, kitab lagèe tanyoe, memang nyan sifeuet sagai bacut, galak droe gata nyan. Mungkin gohlom lahé awai galak. Galak nyang macam. Baik, hei, masa ka kena tolong hakim. Galak jabatan. Galak harta. Galak wanita. Mantong hana galak. Meunyoe nyang mita Allah, silakan, silakan. Ngon harta tabangun agama, tabangun dayah, ngon jabatan, silakan. Nyang bèk peuet dunia. Nyan ada. Mak bagi, tameulakèe ya Allah, ya Rabbi, banyak Abu ulama cit, ayo cit. Cuma neubi ya Allah, peutunjuk neubi, hidayah neubi, beusatan neubi, beutôi. Beukeumbali ulama cinta akhi. Nah, beutôi ya, Pak? Nah, beutôi tu empat belum. Makanya yang beutôi orang tu, tak boh tu, tak hek tu. Ulama bid'ah. Ata hana bagoe na bagoe nyan, hana bagoe nyan, hana bagoe nyan, pat tu beuna nyan, nyang hana, tabi'u wala tabtadi'u. Ikot Nabi, ikot Quran, ikot hadis, bèk tapeugah-peugah macam-macam. Bèk tapeugah macam-macam. Karena apa? Wa kullu bid'atin dalalah. Oleh wa kullu dalalah fitnah. Rawahu Muslim. Hana yakin. Hai Teungku Muslim, hai yakin droeneuh. Hai Muslim, ka Teungku Muslim. Yakin. Nyan nyang bèk. Nyang peue ada-ada nyoe, ada-ada nyoe, ada-ada jih. Bèk. Asai kon lagèe Quran, hadis, ijma ulama, atau na kitab nyan bèk. Nyang laén bèk. Bèk beutang. Hana ka geutuléh ayat dah hana. Hadis dah hana. Nyoe na kitab, kitab riwayat jeuet. Nyoe na kitab kan sapeue tak laporan dituléh. Nah, nyang terakhir, nyang keunan ulama bid'ah nyan bagaimana? Ulama bid'ah tu. Tapi bagi tu mereka ibadah. Nah, lôn na lôn beuet beureuti balai hamé. Abon Ali. Phon hana beuet kamoe. mantong. Trok nyan di Aceh. Sub Wahabi, sub sok, trok nyan untuk apa kita? Tunah, meuharajalela nyang belum. Meurajalela hati, meurajalela bid'ah, han-han nyan nyang beutôi. Oh, nyan baru beuet. Teuma nyan dum abon lagèe nyan. Nyoe di tanyoe dah abon. Ha, padahai tanyoe lé ilmu, lôn tanya langsung, nyoe apa, apa, apa? Nah, nyoe ka beureh. Ha, beureh. Hai wali ilmu, ha, murid langsung. Ka beureh. Tapi, tanyoe bèk cit meunoe, han cit alat, han cit modal. Barang ék, dikit ék. Oh, jiteuek balah wah. Ya, maka nyoe na lôn tuléh siat hinoe meulum. Maka ureueng nyan peujeuet, bahkan peugah nyang hana rasa ureueng nyan, nyan hana ikot, beda, beda, dan sebagainya. Miseue seumayang nyoe saboh ka buka-buka nyoe Amerika nyan. Salat kepada kata salat Rasulullah. Nyan saboh ka bid'ah nyan. Hai kalah seumayang Nabi. Apa tampuk geutanyoe? Masalah Nabi orang pertama salat, orang pertama fasih, pertama fasih segala-gala khusyuk luar biasa. Masa geutanyoe nyang peureulèe kalah seumayang keu Nabi? Hanya Nyan nyang peugah keuneuk peuna-peuna. Keusoe nyang jiteukalah? Na kitab, le dalam kitab. Kalah keu ureueng chik nyang geumeutan seumayang. Lôn yakin ureueng chik lôn pahala dan muda. Lôn chik lôn, lôn meutan seumayang. Lôn yakin ureueng chik tanyoe, hanya bansa Jepang, bansa Belanda, bansa hana teupeu, hana seumayang. Jinoe trok cucoe dan seumayang. Ka peugah bak keunoe-keunoe, jak seumayang, bangun-bangun, seumayang kan. Abéh bu, mata bèk bu wajah. Jadi, meunoe jih, bèk teuada-adakan. Nyan geuyue seuh. Geuyue seuh maka geuyue peugah-peugah ureueng dalam hadis. Kalau na lôn ceutèe baru dalam hadis boleh ngomong-ngomong. Peugah-peugah nyan, nyan beda, nyan dari tu, peugah, peugah baru. Dan bahkan ureueng nyan seudeh ka peugah, bèk sampai meurajalela bak gobnyan adalah nyang sebat bid'ah, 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 bid'ah. Habéh tanyoe. Nyan jeuet, jeuet, jeuet keu macam-macam. Maka nyoe keuh, 'oh noe mantong tasampaikan, lôn yakin nyang bèk bak bu mandum ka. Yakin lôn, hana ragu bacut pih. Meunyoe panyang lôn peugah, lôn baca ayat, hadis nyoe, riwayat nyoe, hana lé riwayat, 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 lôn trok laju wabi guys. Makai na doa, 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 tapi na doa mandum, tapi sebagai nyoe meunan. Ya, maka 'oh noe mantong ka teujaweueb. Sahabat hanjeuet kufur geutanyoe. Mati, tapi meunyoe taseueb seluruh sahabat geupeugah nyoe, mandum jiteueb. Faqad kafara, kafara, kafara. Kafiran tadan. Mandum tajak teuk. Mandum tajak teuk. Kafé. Kafiran. Hai mandum hana jaya keu sahabat. Nyang kon lé, nyang kon nyan. Kafiran tadan. Nam tuléh la ilaha. Meunyoe ék sidroe kon, tapi ureueng nyang seubeunarnya bèk lé ka geukheun sahabat mata nyoe bak sahabat Rasulullah. Bèk lé, bèk lé. Dosa, dosa, dosa. 'Oh noe mantong leubeh turun bak lagèe mandum noe lôn peugah lôn karat mantong ci beungèh ngon ku pulang Allah Taala ni belum. Nah, leubeh turun bak lagèe ma, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.